luty, Mongoły i chorzowskie utopce. Te roczki my są przy lutym i na te pierwsze 3 miesiące w roku nasze starki, starożki sporze powiarków zawdy go dali. Żyk na tyże te roczki podleraj. Styczeń do kachloka się przyczyń. Pyto luty, czyś dobrze obuty, a w marcu jak w garcu. Ale za blank starego pierwy to na Podhalu, sam u nas na Śląsku nie w to też, go dali na luty gromnicznik. A to bestuż, co by miał wszystkim wspominać o przenojświętszej panience gromnicznej. Go dali też jeszcze mięsopustnik, ale to skulił ostatku znaczy się mięsopust. Jeszcze insze mianowali ten luty też strąpaczym, a to bestuż, że w tym miesiącu diosecko szczympiło, znaczy się ścinało mrozy. Luty, kiedy nasze tamtejsze dziecka ze Chorzowa i całego województwa przykludzieje się już latuś z feriów zimowych, a jeszcze bocza, jak my zabajtli w naszej szuli we 17, zawdy musieli w doma sprawdzić i za tym napisać, a jeśli te nasze śląskie powiadaczki richtig trefią, richtig będą sztimować do tego, jak nasze ołmy go dali. Kiedy luty gorki i o wodzie, to wiesna będzie nieskoro i pewnikiem o chłodzie. Abo, kiedy luty ze żgmotami, wartko będzie wiesna przed nami. Lebo jeszcze insze, w lutym sporze wody, tuż sołkie lato bez pogody, a kiedy luty nie wymrozi, to naisto moj śniegiem pogrozi. No i aby można stykło na ta pierwszoludowo niedziela, a mnie tam jest dziebko żol, co chwiał, że jest taki stary knaker, bo już po tych zimowych feriach sam umie we szuli, we mojej 17 i we tym gimnazjum, do wni 39 szuli, już zaś od szaroka dziecka romplują, larmują, chociaż nie wszystkie byli kajsik na wywczasach bez te ferie. I tych już zaś będą się mogli we szuli weczkach, gorki łobiot, ze wtorym we niejednej familii było knap bez ostatnie 2 tygodnie. A ja zawdy miał i momrot, bo już od piąty nie poradza nynać, kiedy te wszystkie najduchy, kiedy te wszystkie rojbry i buksy przykludzą się na plac, na ten nasz Majdan przed szulą i będą wyrobiać, romplować, jak to te dziecka mają we zwyku. Luty to pośrodek zimy, no, można latoś nie blank pośrodek, bo pierwszy śnieg śleciał sam ci u nas we Chorzowie, kajsik we drugiej połowie stycznia, ale i we Zobrzu, Bytoniu, Piekarach i kaj tam jest. No ale teraz można coś ich blank ze inszej faski. No już kiejsik bez zima 1259 roku na 1260 sam na Polska i Razinku też na Ślązek drugi raz najechali Tatary. Pierwszy raz beznać byli sam u nas jeszcze tego Mongoła Chingis Hana, o którym pisał już wywołany Wandrus Marco Polo. Wyrobiali ci te łoszkliwe Mongoły Tatary u Madziarów, Chorwatów i w Dalmacyi, no i przodzi dostali chyba od fyrszta Henryka II pobożnego, który by tam przy tej haji jeszcze pot i pitli bez taki tor sudecki, brama sudecko. I ten drugi raz, kiedy się tam przykludzili, to Razinku było bez zima. Jeśli to naisto był luty, to teroski nie poradza zmiarkować, ale ci od tego czasu we dawniejszej wsi Chorzów sprawiało się o tych takich utopkach, utoplecach, którzy sam u nas wyrobili, którzy strachowali i to nie ino naszych, ale i bezmać ruskich we 45 roku. Ja sam nie bydał o sprawie o wszystkich, którzy się tam u nas pokazowali, ale żyją jeszcze ludzie, którzy to wszystko boczą i swoim dzieckom przy godach, przy hojnie, przy jedli te bery osprawiają. Te, co sam mieszkają i miarkują, jest Bederowiec, Węzłowiec, dawniejszo Szwajcarsko Dolina, to też wiedzą, chociaż można ino od starzyków, co była ci tam bichlajna i zrzudełko kole takiego siodłoka Millera. Ten utoplec się cięgiem ukazował, a że do tego łoka mrzyku, kiedy sprawili tam Hantenstella banki 12, kiero jeszcze fyrtała od hutej kościuszko. I w ten czas się blank ten utoplec zapodział. To był jeden. Insze to byli na kosmalowych stowach, na kosmalowych tajchach. Poruch chopa ten utopek tam do imentu utonką, a że się bezmać sam utopił tak, co już nie poradził ze tego flapsu na spodku wyleźć. Byli jeszcze insze. Tak go dają. Na majcyn szachcie, po lewej zajcie od zand gruby, od pioskowni, ale też było ci to na kosmalowym i ku temu jeszcze na szulcowym. Eugen z Pnioków.